Aracı muayeneden bilerek ve isteyerek bırakma taktiğini hiç duydunuz mu? Eğer yeterince vaktiniz varsa bırakın aracınız ilk seferde muayeneden kalsın. Böylece elinizde tam olarak neleri gidermeniz gerektiğine dair resmi bir yapılacaklar listesi olur. Sanayiye gider ve nokta atışı yardım alırsınız. Biz de T4 karavanımızda tam olarak bunu yaptık. Ön takımdaki arızayla hiç vakit kaybetmeyip sistemi komple yenileyelim dedik. Hemen parçalarımızı satın aldık. Hazır gelmişken periyodik bakımımızı da aradan çıkarttık. Montaj işlemi bittikten sonra rot balans ayarlarımızı da yaptırdık. Muayene tekrarına girip tek seferde geçtik. Artık yaz sezonuna hazırız.